You got chocolate down your nose, look on them. Here we go. It's going to stick to his eyebrows. We'll have it timed, didn't we? I've got to check his timing on here. 24. You're right, that's not going to fit. Just a minute. You're having a convulsion. How's your sugar levels? I feel sick. Did you have one? Stand back. No, no, do it again. Well, go on then, Uncle Bass can be doing it. I think you've got to do it. Let me not laugh, but let me get too smart. Oh, we'll let Take it off your head. I can't get it off, wants to come off. Oh, that was lame. Come on then. I'll have a go at this. It's like a rabbit. No. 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 No.